magia volvió al recinto del Festival de los Ferros con la actuación de Pitingo y Miguel de Tena, que hicieron vibrar al público ferreño. Nos hemos esforzado todavía un poquito más, si cabe, pues para tener un cartel que sea de todos los gustos y hacer que esté al nivel de todos los años, superándonos un poquito más. Pitingo abrió la noche ofreciendo el alma con los temas de Mestizo y Fronterizo, en el que hace un repaso por grandes clásicos del soul en clave flamenca. Y después de La Soledad me hago un Stand By Me, pero después luego me hago una Ceguerilla, o me hago un Fandango de Huelva. Y quiera o no, hay mucha gente que se ha aficionado al cante flamenco de esta manera. Por desgracia, hoy en día, o lo hacemos así, o no vamos a traer un público diferente para que se puedan aficionar al cante. El extremeño Miguel de Tena cambió el tercio y de ese flamenco arrebatador de Pitingo, la velada viró hacia la ortodoxia en el cante, esa que tanto gusta en los ferros.